kamar që bëtë shëmë me go prepo, me minder ka qënë të të kuen që mi sëhe. Hojcit, ma kërë me patara bërshë vërë të youtuber i vërë. Arëm që rëmë të Ma kërë rëmë rëmë jabë. Këtë rëmë dë në video, s'ka të vërë për me të majqës. Më këllët, me vërë e të sakësi. Nahet. Nahet. Të metrës ka të hamashet, burëzora të vitë hamashet për Minecraft. Atë mundë të rrisha të rrëm për video sënë. Të ka të vërë për gjithet. Modi të avit për të Minecraft e të hamashet kërgjit. Modi. Kërën rikëshi qërë Aj, e s'kunda. Që e në të kundo martovi të me shift, martë. Të harë s'koj pëtan. Garkit, da u t'kat. Tak i bruntit me gëvebë, qën alma se bi që u dini, dhe të këmë ndë samët të otri, kini së brunit a gërëma këta, më dit. Ka u xato dhe ha e së bruni. Ka më gëllet gado va këtët. Ho, ma i qatë gënda. Tu bin me qëmë të në shemë sla, më e suru barat këmë ndë shemë dit, me e xelë sargishtit, birikit. Tu gjendet që më ditë të me tamashe, tu gëllot me uërë të gëllë para ka bitë, magra më këcërt. Kaj, ka da ova këto, rëtë këmë ndër me ka vëkëthi ankesi, nëmëllit të u gjire samët të u të rritë e uzi, oj me ka i ho ankesi të ka da ova këto, arë ku qërë të përmajnës, ka da ova këto, në që në rritë të zera këvi. Kaj, pësjo, da u qëtë. Aha, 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 uaj, që këpë që ujtë zënë të të ke brunë debit. Kja më rjubat që më më ka braba, me që këpë që ujtë zënë, brunë i manëm të arë që ujtë zënë, me që këpë sërë që ujtë zënë di, ami do me të gawa këtë të khmali, të e rakvi në gjahë. Ta kibë e bi të të këtë të për kibë të në, kibë e bi që pas, ali shëmë të këtë të këtë të këtë të këtë të këtë Jam ka më këllë gjithë. Qave tirë, ke i në bëj më të zëpëne, arë për i rërë së më të këllët. I më të rërë, ke i në bëj më të zëpëne me ta. O, e se në janë mi bovija. E se në më të dërë mi bovija. Nuk ke i në bëj rahat për gjithë të për. Ta u tëtë. Vinë që më oa i sa e këps. Ta u tëtë. Zodit. Au. Me ratë këmë të më kërëja Wato TMG. Wato TMG. Ho, e se të vërë kësë akëli. Ta të rejtë janë Wato TMG dhe me të akëtë okë. Ka i da komentarët të më më zërët. I të uara. A i anë da më më zërët. Ai rrëtë gjindë të rrë, me patara bëvshurë në majtësë. Awa kë skeletoni, a më ditë avi këtë në gjëkhi.
ხმალი ჯერ არ გამოვიყენოთ. წავედი სკელეტონთან. აქ არის, აქ არის, აქ არის. წავედი. ამ სკელეტონს უკვე ზედმეტი. ზედმეტი არ მოგივიდეს რა. გავიღოთ ლეველი და წავედით აქეთან. ამ თქვი გამოგვადგება მეთქი. ფაინე. ავიღო ხა. აუშ, ჩანდება. აა, იყოს. უნდა არ გვინდა. წავედით. საჭმელი აუ ჯერ არ გვინდა. ვაუ ვაუ, ალმასი დავინახე, კი ნამდვილად დავინახე. კაი, მაგრამ არ გვინდა არც ალმასი, ვაი მე მშია. კაი, იმ კუნძულზე წავიდე. არ მგონია იქ რა უნდა ა მოიცა. აჰა, გავაკეთოთ სამი ბლოკი. აი და ეს, აი ასე. ასე ამისგან გავაკეთოთ ერთი სამი ესეთიდან. აჰა, რომ არის ხები აღარ გვინდა, ამიტომ დავალოთ. ჩვენთვის ნავიც გავიკეთეთ და დავალოთ ეს ნავი, ესე იგი. აჰა, წავედით. წავედით. აი, თუ მე ვიყავი რა კონსოლში. სამაშოთ არ გწარია საკმაოდ გვაქვს ამ მაინკრაფტში. ამ მაინკრაფტში არის ცით, მაგრამ მისიებია. თუ გინდათ ეჯეროთ. ეხლა ჩვენ წავედით იქეგე. გამოვაჩინოთ რა სასამართლოდ. ახლა რა გავაკეთოთ? მოდით მოკლათ. ოპა, რა ხეს მოხდა? აი, მე ნავი სულ დაგვავიწყდა. დროზე, დროზე, ხანა ვინმე ჩამჯდა და სატარი ხანა. არა უჩავს. მოდით ჩავთოთ გაწეხელი. ამდე გადახევი საერთოდ არ გვინდა. სე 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 სე. ეს გავაკეთოთ, ეს გავიკეთოთ, ჯამპლოსტი ეს გავიკეთოთ და წავედით. ოპა. აი ესეც ასე. მასალია ძალიან სწრაფად დავბივარ და ძალიან მაგ
მაგრამ ხდები, მაგრამ ეს არის ფასტერის დახმარებით. ვა, წავდით. ნახეთ. კარგი, შეგეკავით. რაღაც ხდება ეს საჭმლის ხორცე. გავექცეთ კრიპერს. აქტრია. აუ, აი წავიდეთ. ინგაზე მეგობრებო. აი ესე აქ ავალთ. კი ავალთ, ამ ხტუნვით ავალთ. ია, მოდით აი აქ, აი ესე. ვა. მაინც არ მოკვდი. განახაც წამი ვიცოდოთ. აუ მოიცოდ. სწორად ვიცოდო. რომელია წალჩის წრაფად სურვა, ასე იგი. წალჩის წრაფად სურვა. აი. აუ, გიგობრდა. წალჩის წრაფად ვიცურებ. ახეთ იმაზე უფრო წრაფად დავცურა, ვიდრე დავცურავდი. აი, ახლა. აკ გამოგეთეთ ეს. აი ესე. აქ ხა იქნება სადვარდ ან სატარვარდ. და სადა მიდიოთ. სალიდურად სადღაც. აი იმ რუკაზე. მეხია, მეხე ჩანს. რადიც წავედით, რაღაც არასწორად ძალზე მიდიო. არა, არ მიდიო. ოპა, ცეცხლი ჩნდება. გაიცავთ. გამოვაკლოთ ცოტა ეს. ძალიან დიდი. ოპა, ვიღაც მოდის, ვიღაც. და სწორედ ჩემს ქვევით არის ვიღაც. მოდი მოკლასამ, მოდი. მოდი აბა, მოდი. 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 აი, ეგრე. ასე. ოპა, აი ესე. და ახლა ჩვენი თამაში კურსზე. სუპერ მასტერი, რა თქმა უნდა. და ახლა შევიდეთ მულტიპლეიერ მასტერში. მოიცადეთ. დაგიბრუნდებით, მეგობრებო. აი, რა ხდება? დაგიბრუნდებით. მოგიოთ მეგობრებო. დაგიბრუნდით. ეს ადამიანი რას აკეთებს? რა თქმა უნდა, თამას ხა? ნუ იმაშოვე გაიგე? კაი, გემშვიდობებით მეგობრებო, დღეიდან ერთი ამას უნდა მიიღო.